Kao predjelo za vaš sutrašnji meni predlažemo da pripremite čorbu od graška sa kobasicama. Krompire isečemo na parčet. U šerpu sa provrelom vodom na šporitu stavimo kocke za supu i grašak da se kuvaju. Dodamo ulje, mešavine začina i majoran. Zatim posolimo, pobiberimo i promešamo. U tiganj na šporitu na zagrijanom ulju ispržimo kobasice. Kada je grašak napola skuvan, u šerpu dodamo parčet krompira, dodamo i kobasice. Nakon što se grašak skuva, izvadimo kobasice i sklonimo šerpu sa šporita. Dodamo puter. Zatim sadržaj izmiksamo blenderom. Kobasice isečemo na krugove. Vratimo ih u šerpu. Čorbu od graška sa kobasicama nanosimo u dublji tanjir za serviranje. Dekorišemo krugovima rotkvice. Za pripremu ovog predjela nama je bilo potrebno 60 minuta.